Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт бу чааска аһаҕас эпиирэ күөх экраҥҥа быһа эфиргэ холбонор. Онон күндү истээччилэрбит итиэннэ көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн. Дойдубут туһугар биир санааннан диэн өйдөбүл тула бүгүн биһиги Государственнай мунньах Ил Түмэн народнай депутата Дмитрий Александрович Семеновы кытта быһа эпииргэ кэпсэтэбит. Үтүө күнүнэн, Дмитрий Александрович. Үтүө күнүнэн, Альбина. Бу байыаннай эпэрээссийэ хаалыныаҕыттан эн патриот да быһыытынан уонна оттон дойдуга эппиэттээх сыһыан баар буолуутун өйөөһүҥҥэ улахан бэйэҥ бу боппуруостары көтөҕөн чахчы норуот депутатын быһыытынан үлэлэһэ уонна этии киллэрэ сылдьар киһигин. Дьээн ханыаххар бу билиҥҥи байыаннай дьайыылары ылан көрдөххө арҕаа дойдулар агрессордара суруйан эйэлээх олоҕу Арассыыйаны күөртээһин курдук итинник балаһыанньаны ылыныахха сөп дуо эн санааҕар? Үтүө күнүнэн күндү телевизоры көрөөччүлэр, радионы истээччилэр. Биһиттэн билин хаамай туох вопроспут бу билин көрөҕөн эрэбит. Билигин кэмҥэ хаамайтан кытаанах вопроһу анал военная операция отурар бу биһи Россия территориятыгар бу сыллары быһа уонча сүүрбэччэ сыл бэлэмнэммит ити эн эппитин курдук Альбина агрессия коллективный запад биһини ити Украина нөҥүө фашизмы төрөтөн үөскэтэн хостон таһааран бу биир дойдубут утары үтөн хэриинэн киирдилэр диэххэ сөп. Ону бу биһиги государствобыт Россия, ону бары Россия бары регионнара, а то биир дьон курдук тураммыт, бу патриотизм диэн кырдьык биһиэхэ баар эбит, умнуллубатах, хуох буолбатах, көмүскүү дьоммут дьоммут мобилизацияланан доброволецтан контракт баттаһан билин бу чуолаан бу биһи саха сирин дьонун эттэххэ албан ааттаахтык көмүскүү бу анал военный операцияҕа онон буолла биһи республикабыт күүскэ иһиннэ үлэлэһэр биһи Ил Дархаммыт икки ыйаах таһааран турар Бастакы ыйааҕа единовременные выплаты гражданам, принимающим участие в анал военной операцияҕа диэн, уонна о мерах поддержки семей военнослужащих диэн. Онон була бу билигин регион бэйэтин көмөтө бар. Аны бары биһи билэбит ити хаччынан көмө оҕолору десятку ылааһы студент оҕолорго повышенная стипендия, анал военной операцияҕа сылдьар дьон семьялар оҕолоро үөрэххэ киирээһиннэрэ ити курдук көмөбүт элбэх. Аны туһунан аны таһынан бу буквально бэҕэһээ биһи дойдубут президена Владимир Владимирович Путин указ таһаарда. Ол каанан була билигин бу анал военный операцияҕа элбэх эмиэ күтүллүбэтэх өттүттэн таҕыстылар, түстүбэлтэлэр тахсаллары упрощенный соҕус өттүнэн били дьоҥҥо көмө буолааһына. Ити сүппүт дьон сүппүт дьону түргэнник суудунан бу кырдьык дьон өллө диэн туоҕулааһын, били решениелааһын, бу дьоҥҥо страховой социальный выплаталартан түргэнник төлөнөр курдук. Уонна кредитные каникулы диэн ити кредиттээх дьону отсрочка. Аны били пособие оҕолорго пособие биэрээһинигэр мобилизованный доходун доход диэн ааҕыллыбат. Онон эмиэ чечүө туох киирдэ үчүгэй решение решение да. Итиннэ холобур ити Дмитрий Александрович ити байыба дьиэлэргэ сылдьан сүппүт киһи итиннэ болдьоҕун этэн турар диэкини бу сыл аҥара диэн алта ый диэн этиллэр дуо итиннэ эн туох көрүүлээххин ити сөптөөх баһаарыны дуо Ити сөптөөх бу элбэх баай киһи оттон эрэйи көрдө. Эн бу иитээччин аҕан убайын быраатын баран без вести пропал диэн эн билбэххин. На самом деле бу билигин туоһулар бааллар. Бу командиры көрбүт, тэҥҥэ хэдилэһэ дьэр киһи көрбүт буоллаҕына өлбүтүн көрөллөр. Но хэрии диэн сэрии успедан ылбаттар тугун бэйэтин. Ол онно билин дьэһитини бу биһи суут нөҥүө бу киһи бу показанияны бу өлбүтэ диэн быһаарыы таҕыстаҕына бу оттон өлбүтэ диэн буолта бу сэрии тугар охтубута диэн буоллаҕына бу кини семьята бу выплатаны социальный выплатаны ылара түргэтиир эти саамай сөптөөх этии буолла онон итиннэ хайыахпын эрэ баҕарабын сөптөөх уонна кэмигэр этэргэ диэри кэмигэр таҕыста сөптөөх баһарыны оттон ити тас дойду гражданнарыгар итиннэ эмиэ. бэҕэһэҥи ыйаахха этэн турар. Итиннэ арый судургутутуу бэрээдэгэ киирдэ дии ити туһунан. Ити биһи элбэхтэ турбут вопрос биһиэхэ ити трудовой миграннар тоҕо сэриигэ барбаттар диэн, гражданство ыламман барбаттар диэн. Ол онно эмиэ билиэн туох баар. Ити хаҥас закон бар. Бу сэриигэ билиэн би хаамы чулуорбу бардылар. Армия хуспулаабыт бэлэм дьоннор. Онно били военный учетный специальностьтар сөп түбэһэр дьоннор бараллар. Ону бу трудовой миграннар, уонна омуктарын бие оннук доктор армия успаалыктара военный специальностьтара суох. Ол олору били баҕалаахтар эмиэ бааллар. Ол дьону бу аны военный операция сылдьан контракт баттаһан биир сыл холуспалаатаҕына бу киһи судургутук гражданство болар, уну кини ыал ыал эмиэ гражданство болар диэн указ таҕыста. Дьиэ кэргэни Дьиэ кэргэн эмиэ. Бу була билим бу сөптөөх туох буолла ыйаах ылынна, потому что ротация барыахтаах. Мен ити мен лично бэйэм ана. Билим була ити билин оборонный комплекс күүскэ үлэлиир. Биһи була ити промышленностьпыт оборонаҕа үлэлиир буолан билин туохпут элбиир. Дьоммут була билиһи билигин ыһыдьар бу манныгы мобилизация эрэ кадровай туох буолула диэхпин сөп. Кадр аҕыйах. Онон була ити билигин иһим истибиккэ бу аҕыйах бу ааспыт илэ туох тахсыбыта. Указ били сбор запасниктары сборга ыраан. Эти эмиэ сөптөөх туох буолла, но ону просто сборга бараллар диэн. Мин санаабар лично бэйэм мин санаам ити. Бу сборга барбыт дьоннор билин билин бааһырбыт иин дьоннору холбуйуохтаахтар диэн саныыбын. Билигин ротация барыахтаах. Оннук. Билигин холобура ити кэлэн бараннар эмиэ сөптөөх болдьох кэнниттэн төттөрү бойобуой дьайыыларга төннөллөр диэн. Ити барыылара, кэриилэрэ хайдах оҥоһулларый? Холобура, айаннарын босхо айаннарыгар бу үс күн эмиэ ааҕыллар диэн, онтон төттөрү барыыларыгар барыы кэлии боппуруоһугар уустуктар үөскүөхтэрэ оҕо хайдаҕый? Да, ити Илдар президеммит укааһа ити үлэлээн эрэр. Билим була ити Херсонтан, Луганскайтан, Донбасстан, Запорожьеттан биһи дьоммут хуспалы сылдьар дьоммут выпуска кэлиттээн эрэллэр. Ол онно була бин билеттэрэ требованиянан 14 күн били фолаах баккара. Ону була биһиэхэ бу аэропорту билигин ремоҥҥа турда. Онон чуть самолеппут аҕыйаата. Онон билигин бу бэҕэһээ бу Ил Түмэҥҥэ бу выпускка кэлбит бу биһи байыаннайдарбытын кытта көрсүһүү Сахамин Миланович Афанасьев ону көрсүспүтэ. Оны кэнни миэхэ тиэрдэр бу билин действительно биһиэхэ дьоммутугар билет эбии билет көрүөххэ наада эбит диэн туруорсаллар эбит. Биһи дьоммут, уолаттарбыт иккис туруорсаһаннара били багаж босхо багаж 120 кило буолбатах 45 кило таһаарыкка диэн. Мантан илдьэ бараллар. Илдьэ бараллар. Потому что обязательно били бэйэлэрин табаарыстарыгар посылка диэллэр эбит. Хеп оны үһүс туруорсуулары була били анал эти военная операция биһи республика көмө бөҕөтө эти аппараттарынан эти тепловизорынан эти дроннары тохтотор сааларынан көмөлөһөбүт. Ол ону били барахан хаспеттер эбит ремоннук итин адьаммытын аҕаланнар ремоннуллар эбит ол ону манна ити ремоннааһыҥҥа эми көмө көмө наада диэн туруорсуу бар ити сөптөөх туруорсуулар ону ити билин Сахамин Милановичны хаята этте оны то билин ону сүбэлэһэммит правительстволах самы биһитинне биһи правительствотинне эми болҕомтоол ити үлэ хаалыга биһи потому что үлэлиир оннук тэрилтэлэр бааллар онон дьарыгырар Аны оннук оҥорбутун кэннэ илдьэ барарыгар оттон эмиэ таһаҕаска эмиэ эбии киилэ буолар буоллаҕа дии. Аны бу киһи билет хуоҕуттан хойутаатаҕын оттон байынна трибунал иҥин диэн баар буолуон сөбө буолуо дии ити барыта көрүллүөн наада эбит. Да, ити закон быһыытынан, били военный бириэмэ быһыытынан, если кини бу киһи биир күн хойутаатаҕына уже дезертирство диэн ааҕар. Ити уже туспа законнар үлэлииллэр. Онон була биһи бу бэйэбит дьонбутугар көмөлөһөн, ити действительно Министерство транспорта нөҥүө, ону те Ил Дархан билэн олорор. Бу билигин биирдии рейска бестии уонну билети обязательно удамыр сыаналаах хааларга диэн. Майына дьиэ кыттыылаахтарыгар. Да, кыттыылаахтарыгар диэн. Онон те туох биһи туора олорбоппут. Бу биһи республика бартаны көмөлөһө олорор. Оннук. Бу эн этерин курдук байына дьиэлэргэ сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар бары өттүнэн көмө оҥорорго олохтоох муниципальнай тэриллиилэр, олохтоох депутаттар бары бииргэ биир санаанан түмсүөхтэрин наада буоллаҕа дии. Ити сорох нэһилиэктэргэ нэһилиэк иһигэр, оройуон иһигэр сылдьарга автобуска босхо аһырыы иҥин курдук. Итини дьэ туох аналааххыный? Хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй? Өссө туох итиннэ санаа баар? Ити сөп, ити барыта көмө барыта сөп. Билигин буллаҕына бу бэһээҥҥи көрсүһүүгэ сорох улуустар ити семьяларга удостоверение биэрэликтэр. Бу семья военнослужащего диэн. Бу анал военная операция кытта сылдьар киһи бу дьиэ кэргэнэ диэн туох биэрэликтэр эбит. Онон көрдөһүүлэрэ диэн бу улуустарга билин бу экран нөҥүө көрдөһөбүн. Баһаалыста ити эһиэхэ улускутугар, оройуоҥҥутугар, куоракка тибинник удостоверение биэрэр буоллаххытына, ол анал военная операция сылдьар дьон дьиэ кэргэнигэр удостоверение туттарарга диэн. Ити тугу биэрэрий? Ити удостоверение. Ити удостоверение били түргэнник бу мин семья военнослужащего мобилизованного диэн били көмөл гуоталарын ыларга түргэтитэр. Ол элбэх пасправканы соһо Билин булаачын биһи Россия көмөтө бар, региоммут көмөтө, республикабыт көмөтө бар, муниципалитеттер ме бэйэлэрэ көмө ылбыттара. Эти налог на имущество льгота, налог на транспорт льгота. Сис курдук ахтаха иһин элбэх бар. Ол вот аны сайда турар, хаҥатта хаҥа тиини ылына турабыт. Онон була биһи Ил Түмэн аһаҕас, итиннэ биһи закон дүттүнэн, онон биһи Ил Дархан вот Айсен Сергеевич туруорсар, уонна кини хаамай туруорсуута бу биир республикабыт көмөн оҥоро туруор диэн. Онон биһи кэлбит ити туохтарга халлааттарга ити порка көрсөбүт правительствоттан көрсөбүт Ил Түмэнтэн правительствоттан көрсөбүт уонна була бу республикаттан көрсөмө Ил Дарханааттан быһах саха быһаҕын туттартыыбыт. Ити быһаҕы дьэ туттарарга санаа киллэрбит киһи буолаҕын. Туох анааттан дьэтини ылбыккын ити туох суолталааҕый? Хас биирдии кэлбит байыаска итинник хаха быһаҕын туттарар. Это эти манайгы хомуурга мобилизация били хаҕаламмытыгар биһи дьоммут мен чуолаан бу нөмүгү киһитен киһитен билем били хаҕа быһаҕын да кэлбитин быһаҕын киллэрбэтэхтэрэ потому что били паровоз самолёкка көҥүллэммэт диэн просто били гражданскай туох правила көҥүллээбэт ону булан ол быһаҕын кэргэнэ ылар онтон мен онно ханаа киирэр хада бу киһи саха киһитэ бу хэриигэ барар уоттаах эригэ барал бу аны саҕам быһаҕата били оружие последней возможности харысхал курдук оту кини сатаан туттар себе бу кини консерва дарьер хлеб да быһар ону бу быһахтаах эр киһи быһахтаах буолуохтаах буолла ол туохтан суолталтан механаамытым били туох бырахпытым ыҥырыы бырахпытым ону ити ыҥырыы бырахыллыбытым наһаа үөрэбин өйөбүл ылла сразу били хомуйан киирэн барбыттар онтон тил дархан отой бээтин тугунан кини ыҥырыытынан сөчөйдүк чочуллан билинчи опускай кэлбит били военный операцияттан манна кэлбиккэ специальный операцияны кэлбит киһи порка көрсөн чүчү баһака баһан туттарабыт ол баһахтара били сертификаттаах барта той дьиҥнээх саха быһахтара аны уолаттар төннөлөрө түксүлэр дьэ бараллар Оны бары ол түн саха быһаҕа диэн саха быһаҕа онон билин даже биһиги атын били регионнарбыт олохтоохторо бу дьону били төннөн бүтэн төннөр кэлэр дьону били наследство курдук хаалараллар эбит. Били урук харысхал курдук буолбут. Оннук бөҕө буолла дии. Көмүскэл харысхал курдук. Онон биһи этими үйэлэр үйэлэр туоратан аҕалбыт биһи бу туттар тэрилбит билин даҕаны туһаамас наадалаах онно туохтаах тэрилэбит быһахпыт. Туһалаах. Бу бастакы биһиги саха сириттэн бастакы диэн этэр буоллахпыт. Россия дьоруойа бу спецоперацияҕа Александр Кольцев биһиги биир дойдулаахпыт буолла. Эһиги өссө бу улахан хамсааһыны тэрийэҥҥит Василий Даниловы бу суоттуттан Уус Алдантан төрүттээх байыаннай ити дьайыыларга хорсуннук эмиэ олохтон туораабыт уол дьыалатын илии баттааһынын хомуйан ханна тиийдэ ити дөкүмүөн хайдах быһаарылыах курдугуй? Ити мин бу саха норуотун бартын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһи Колесов Боотур командира, герой үрдүк аатын ылбытын. Биһи быллаан итиннэ изначально дэттэн хайда эрэ наҕараадаҕа Аҕа дойду эһэйдиигэр даҕаны, билигин даҕаны наҕараадаларга биһи арыый иккис суочарка турар курдукпут көрөбүт. Биһи дьон бу барыта ото передовойга окопа аһаталлар, били ыстаапка аҕыйах буолуохтаахтар, тем более командование, олин биһиэхэ сахаларга наҕараада арыый тохтох кэлэр диэн санаалаахпын. Онон буолла бу мин чугастык билэр киһим Виктория Контоева, күтүөтэ Василий Данилов хорсуннук хорсуннук бу сэрии тугар толоонугар толоонугар олоҕун биэрдэ геройдуу албан ааттаахтык бу дьону быыһыы дьон тон поступага геройскай ол онката били командованиете барта ону биһирээбитэ ол онно бу тоҕо сразу тутатынан геройу биэрбэттилэр диэн бу. Саха дьоно барыта туран 48 584 подпись хомуйан Восточный военный округка тиийбитэ. Ол тын бэйэтэ оннук механизмнаах билин Восточный военный округ эти дьон петициятын оны бэйэтин рапортын кытта Министерство обороны ыытар. Олунан түмэн эрэнэбин бу Василий Данилов посмертно да буоллун бу хаамай улахан туох хорсунун иһин диэн Герой России званиетын ылыахтаах диэммин туруорсабын даҕаны хайыбын даҕаны. Онон Виктория Контоева миссия үөскээтэ. Бу сахалар хорсуннук хэрилэһэллэр. Сахалар бу дьоннорун бырахпаттар. Ону барытын биһи дьыалабытын үлэбитин көрдөрө турабыт. Онон бу кини миссията бу наҕараадаҕа даже наҕараадаҕа бу дьоннорун хаалларбаттар эбит диэн билигин бу сэрии толоонугар сылдьар дьонуҥа эмиэ туох буолуохтаах били надежда диэн буолар. Эрэллээх буолуохтаахтар. Оны биһи дьигинэн мен билин бу билин бу экран дөнөҥө бу биһи министерство обороны высшая командование тимere бу биһи дьоммун дьигинэн бу награда тиксиэхтээхтэр диэн. Биһи WhatsApp-ынан көрө олоробут, биһи дьоммут хайда иһэллэрин хайҕабыл тылларын вместе бит командирдар гендерин. Анон биһи булчут онон норуот быһыытынан сэрииһит норуот быһыытынан муну биһи хас сэрии аайы бу государствобытын өйөөһүҥҥэ ту биһи албан ааттаах дьоннорбутун бары билэттиибит ол онон бу холобур холобур баар он хип билин бу бу анал военный операция сылдьар биһи ыччаттарбыт биһи дьоммут отойтуохтар бу манныгы туохха килбиэҥ ол иһин оннук наҕараадаттан биһи маты уохтаахпыт ылан иһиэхтээхтэр диэн. Онуттан итини дьайыыларга бу бойобуой сырыыны дохсуннук, хорсуннук көрдөрбүт уолаттарбытын уулуссаҕа этэргэ дылы улахан бу оскуола иннигэр бааннар иин курдук туруорарга хайдах үчүгэй ыҥырыылаах иҥин итиннэ хайдах сыһыаннаһаҕыный туох диэн холобур ыҥырыы оҥорон итини туруоруохха иҥин хөбүй Ити өйүүбүн, итэлбинэһин сөрү хөпкэтти ити вопроһу туруордун. Биһи дьоммутун иитиэхтээхпит патриотизм дойдуну таптааһыҥҥа биһи уонна ыты иэспит биһи конституциябытыгар сүрүн закон толорулла сылдьар священный долг защита родины диэн онон була бу биһи билэн сааскын туолан армияҕа сылдьан бирисээгэ биэрэн бу тэрилэһэн ким ким олоҕун биэрэр ол иһин биһи бэйэбит геройдарбытын обязательно дьоҥҥо тиэрдиэхтээхпит харайдарын көрдөрүөхтээхпит ааттарын ааттыахтаахпыт уонна кинилэр бу көмөнү бартын ылыахтаахтар туох өссө хуох көмөнү билин токуйдаан өссө биэриэхтээхпит бар көмөнү то баралар уруктаахтар уонна кинилэр бу дьиэ кэргэннэрэ онно уже туга отой барытын хойутаппакка туга хуох отой бюрократията хуох отой түргэнник көмө көмө тиксиэхтээхтэр диэн саныыбын кэмигэр уонна сөптөөхтүк аадырыстаах көмөнү ыларга да Дмитрий Александрович, эн этэргэ диэри бу уһуну-киэҥи токкуйдуур уонна аныгы олоҕу урукку остуоруйаны кытта сибээстээн билигин сөптөөх быһаарыныыны ылынар дьаһалларга ити көрүүлэргин куруук хайгыы, сэҥээрэ истэбинэ. Эн бу икки созывка Ил Түмэн икки ыҥырыытыгар чахчы бу кимилээхтик үлэлээн ити бэйэҥ даҕаны сокуон бырайыактарын инициативалааҥҥын ылбыт сокуоннарыҥ да ону туоһулууллар. Билигин дьэ бу Ил Түмэммитигэр буолаары турар күһүҥҥү быыбарга праймерскэ кыттар санаалааххын дуо эн бэйэҥ? Халгыы. Мин Альбина мин хайаатым бэйэбэр тон былаан ылынаммын бу өссө үһүс созывка бу билигин бу ылбыт уопуппунан билиибин өссө олоххо киллэрэр бу олох тупсарааһына үлэлиэм диэн республика сайдааһыныгар үлэлиэм диэн сананан тураммын бу праймерска кытта сылдьабын. Бэйэм округпар заложенный округ номер один. Онон бу туһан түгэнинэн туһанаммын мин избирательбыттан көрдөһүөм этэ, избирателлэрбэр этиэм этэ. Бу 22 кечилаттан 28 кыллы праймерис голосованиета буолуо, госуслуга нөҥө онон билин активно кыттын, оннуттан бу миигин миэхэ куоластаан диэммин ыҥырыам этэ. Ити холобура сокуон проекторын инициативалыыргар эн кэннигэр куруук быбардааччыларыҥ нэһилиэнньэ интэриэһин көрөр буоллаҕын дии. Да. Көрсүттэн депутат үлэтэ диэн законодательный орган власти законнарынан үлэлиигин. Онон биһи бу эйиин талбыт бу округ народ дьон туруорсубутун накааһынан. Онно дьэ накаас киирэр, хас көрсүһэ накаас киирэр, ол онно бартыа закон оҥоһуллубат, но уопсайынан бу туох тахсан кэлэр. Били эн туох эрэ маннык история тахсан кэлэр. Бу манна обязательно биһи үлэлиэхтээхпит. Бу бу вопроска. тупсарыы киллэриэхтээх бул. Дьэ ол оччоҕуна депутат бу бэйэтин кини законодательнай инициативалаах олоҥхотун оҥорон бу дьоҥҥо дьэ бу туһалааҕын оҥоруохтаах диэн. Кини сыала-соруга оннук. Онон основной улахан кини сыала-соруга диэн бу правительствоны кытта орган исполнительной власти тэҥҥэ дьоруолаһан бу бюджеты сүдүк бюджеппит туолааһыныгар бу эмиһэн биир бу законунан законунан биллэн турар биллэн турар буолар онон булааны бу кырдьык действительно бу депутат оҥорор законнара бу дьон олоҕун тупсарыахтаах үчүгэй оҥоруохтаах Биһиги махтанабыт Дмитрий Александрович уоннаттан кэлэн иһэр Миколун күнүнэн күндүс тээчилэрбит салгыы иккис түһүмэххэ алгыс тула кэпсэтиэхпит. Аһаҕас эпири салгыы ыытабыт. Ыам ыйын 22 күнэ Ньукуолун күнэ. Бу кэмҥэ саха барахсан дьылы этэҥҥэ тахсыбытын күөххэ үктэнэрин уруйдуур, айхаллыыр, алгыс тылын иҥэринэр, күүс ылынар кэмэ. Оттон бэҕэһээ дьиэ кэргэн аан дойдутааҕы күнүгэр Арчы дьиэтэ чахчы олохторун тухары эн-мин дэсиһэн, өйөнсөн бииргэ олорон кэлбит өр сыл эр-ойох буолан олох дьолун билбит кырдьаҕастарын, кэргэнниилэрин алгысынан, алгыс сиэринэн-туомунан көрүстэ. Бүгүн биһиги алгыс күүһүн тула итиэннэ өр сыл бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэр ыччакка тиэрдэр үтүө сүбэлэрин алгыс күүһүн тула кэпсэтиэхпит. Онон студиябытыгар Арчы дьиэтин салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитин Лариса Константиновна Андрееваны ыҥырдыбыт. Үтүө күнүнэн, Лариса Үтүө Константиновна. күнүнэн, Альбина Афанасьевна. Чахчы дьэ үчүгэй дьаһал. Быйыл Икки сылын ытаҕыттити өр сыл бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэри алгыстаан сиэр-туом ыытыы. Тоҕо ыытылларый алгыс суолтатын тула кэпсэтиэххэ. Бастатан туран бу уһун тымныылар кэннилэриттэн биһиги ыам ыйыгар, иэйэхсит ыйыгар үктэнэн олоробут. Ол курдук эмиэ иэйэхсит ыйа бэйэтэ туспа сиэрдээх-туомнаах, саамай дьэ бу айыыһыт муус устар ыйга буолбут буола билигин иэйэхсит саамай чугас айыылартан биирдэстэринэн буолар. Кини дьиэ кэргэҥҥэ өйөбүл, хас биирдии киһиэхэ, ийэҕэ, аҕаҕа да буоллун, оҕолорго да буоллун, сылаас тыынынан сыдьаайан, хаамайтан чугас айыыларбытыттан биирдэстэрэ буолан буолар. Инньэ гынан дьэ элбэх сиэр-туом ыытыллар, онтон биирдэстэринэн буолар бу дьиэ кэргэн бөҕө туруктаах буоллун диэн ыытыллар алгыстар буолаллар. Онон оттон олох бэйэтэ көрдөрөрүн курдук билигин уларыйыы наһаа балысханнык сайдан иһэбит, олохпут уларыйан иһэр, эйгэбит эмиэ уларыйан иһэр, ол курдук дьиэ кэргэн сыаннастара эмиэ хайдар уларыйыахча курдуктар. Ону биһиги бу саха норуота бэйэбит үйэлэртэн илдьэ кэлбит сиэрбитин-туоммутун, ис турукпутун, ыал быһыытынан бөҕө турукпутун барытын тута сылдьыахтаахпыт диэн сылтан былырыыҥҥыттан ыла бу Биэһэн сылы быһа бииргэ олорбут, 25 сыл, биэһэн сыл, 30 сыл, онтон үөһэ 60, 65 сыл. Итинник бииргэ олорбут дьиэ кэргэннэргэ болҕомто наада эбит уонна бу дьиэ кэргэн тула улахан боппуруостары көтөҕүөххэ наада эбит диэн сыалтан былырыын эмиэ ыам ыйын 15 күнүгэр бастакы ыаллар кыһыл көмүс свадьбаларын бэлиэтээбит ыаллары ыҥыраннар улахан алгыс оҥорбуппут. Манна наһаа үчүгэй дьоннор кэлэннэр алгыстанан барбыттара ол курдук биһи бар бэккэ билэр олимпийскай чемпиоммут Александр Иванов кэргэнинээн уонна да атыттар кэлэн барбыттар ол курдук Сыдьаайа уонна Байдам Филипповтар диэн республикаҕа эмиэ биллэр дьоннор кэлэн барбыттар биһи наһаа астыммыппыт. Онтон быйылгы бу күммүтүгэр төрдөн икки бу биэһэн сылларын онтон үөһэ бэлиэтиир сыллар сыллардаах ыаллары Дьокуускайдааҕы ЗАГС нөҥүө дьаһалтатын нөҥүө ыламмыт сыымайдаан сыымайдааммыт 15 сылга тохтообуппут. Ол онтон 15 сылтан 10 10 паара кэлэн кыттыыны ыллылар. Наһаа үчүгэй ыаллар бары, элбэх оҕолоохтор, бары советскай кэм, кэмҥэ улааппыт, үөрэммит буоланнар үксүлэрэ улахан аҥардары бары студенныы сылдьаннар ыал буолбуттар эбит. Ол 1970 сыллаахха. Оннотон Советскай Союз кэмэ буолан үөрэммит сирдэрэ даҕаны барыта киэҥ, ол курдук Ригаттан саҕалаан баран Москва, Новосибирскай, Красноярскай курдук куораттарга үөрэнэ сылдьаннар бары ыал буолбуттар эбит. эбит инньэ наһаа үчүгэй хайдары били маннык советскай кэмҥэ олорбут дьоннор бары салгына даҕаны тыына даҕаны атын баҕайы дии ол иһин бу көлүөнэ дьоннор олох олох атыттар эбит диэн кадыраки сыаналыыр сөп Үлэ бөҕөнү үлэ бөҕөнү үлэлээн аны наһаа бэриниилээхтик чыста бары үлэлээннэр норуот хаһаайыстыбатын бары салаатыгар барытыгар хотуннан биһи республикабыт киэҥ баҕайы дьол хоту улуустар сайдыыларыгар бу биһиги куораппыт сайдыытыгар тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үөрэхтээһин сайдыытыгар доруобуйа сайдыытыгар титинник бары салааларга барыта тутуу буоллун транспорт буоллун барыта үлэлээбит хамсаабыт наһаа үчүгэй ыаллар кэлэн бардылар Дьити алгыс ылан көрдөххө кини уопсайынан киһи кута-сүрэ бөҕө буолуутугар туһуланар буоллаҕа дии. Лариса Константиновна эн бэйэҥ өр сылларга бу Туймаада ыһыаҕын ыспыт, Туймаада ыһыаҕар тэрээһинигэр улахан тирэх уурбут киһигин. Алгыс итинник туспа анал бэйэтэ тигирдик сиэрдээх-туомнаах буолар дуу холобура ити эттибит тибиһи дьиэ кэргэни бэҕэһээ алҕаатыбыт диэн сири-дойдуну диэн ыал буолааччылары диэн итинник арахсар көрүҥнээх дуо кини Арахсар көрүҥнээх, ол эбэтэр бары бэккэ диэн билэбит. Алгыс диэн эмиэ нууччалыы эттэххэ малыыппа курдук. Биһиги тылбыт наһаа күүстээх, олох былыргы тыллартан биирдэстэрэ буолар. Оннооҕор дорҕооннорунан да ылан көрдөххө, ити йога киэннэрин тэҥнээн көрдөххө, дом, ом, ам диэн хайыылар дьэ дэлби били малыыппаҕа тутталлар. Буддистар даҕаны тутталлар, ати атын мусульманнарга да баар дьэ. Ону тэҥнээн көрдөххө, биһи дорҕооннорбут быдан күүстээхтэр эбит сөп. Уонна биһи бу алгыспыт былаана айыларга быдан айылҕаттан бэйэбит айылҕа чугас дьон буоламмыт биһи алгыспыт айыларга түргэнник тиийэр эбит сөп. Инньэ гынан былаана бу алгыс кэрчик кэмнэргэ олох наадалаах хас биирдии киһиэхэ Каролааттан дэрэр оҕо буоллун, бастакы кылааска киирэн дэрэр оҕо буоллун, оскуоланы бүтэрээччи оҕо да буоллун, айаҥҥа барааччы да буоллун, булка сылдьааччы да буоллун, барыта алгыс нөҥүө алгыс аалы көтүтэр диэн. Ол иһин мээнэҕэ эппэттэр алгыс аан дойдуну тутан турар диэн. Дьэ, бу эн халайар арчы дьиэҕэр итинник өҥө баар дуо холобура өр сыл бу саха сиригэр олорон баран атын дойдуга көһөн барар киһи буоллун холобура диэмин этэбин үөрэнэ барар буоллун көрдөһөн итинник алгысчыттарга тиийэххэ сөп дуо Тиийэххэ сөп биһиги кэлбит дьоннорго барытыгар алҕаан олоробут билигин өссө бу ыраастаныы диэн эмиэ туспа холобура хас биирдии киһи ыраастаныан баҕарар дьон ыраастанааччылар да бааллар инньэ гынаннар биһиэхэ бу арчы дьиэтигэр үлэ кэмигэр киһи элбэх киирээччи барааччы ону маны ыйыталаһааччы элбэх отону барыларыгар көмөлөһө сатыыбыт биһиги отон бу анаан-минээн оҥоһуллубут алгыска бу быйылгы сылга үктэнэн туран былырыын Сыдьаайа уонна Байдан Филипповтар эмиэ биэһэн сылларын бэлиэтээбиттэрэ. Эмиэ бииргэ олорбуттарын эмиэ былырыыҥҥа алгыска кэлэн кыттыыны ылбыттара. Онон бэйэлэрин аһа үчүгэй дьоннор буоланнар быйыл биһи көрдөстүбүт бу биэһэн сыллаах бииргэ олорбут өр кэмҥэ бииргэ олоруу эмиэ хорсун быһыы буоллаа дьэ бэйэтигэр тус бэйэтигэр икки атын-атын дьоннор холбоон биэһэн сылы быа олор эрэ дьэ бу мээнэ көмүс эпикэлы сибиккилээх күөх хонууну туорааһын буолбатах буоллаа дьэ инньэ гынан наһаа үчүгэйдик сөбүлэһэннэр бэйэлэрин били үөрэтэр тирэхтэн үөрэхтээхтэр сиэргэ-туомҥа сыһыаннаннар ол иһин кинилэр уһуйааннарыгар сылдьыбыт дьоннор кэлэннэр көмөлөһөннөр Олох үчүгэй, бile пикалы көтөҕүллүбүт алгыс буола сиэрэ-туома даҕаны барыта ситэриллэн, кэлбит дьоннор астынан, дуоһуйан бардылар. Оннуттан бу кэлэр өттүгэр бу сиэр-туом бу традиция курдук бара туруоҕа иһин бир арчы дьиэтигэр. Отон быйыл уонна биэһэн сылларын бэлиэтээбиттэр элбэхтэр биэһэнтэн үөһэ инньэ гынаммыт от ыйыгар эмиэ били күн баар дии Феврония Федора уонна Феврония уонна ким киэнигэр аха Петр этэ ду Петр уонна Феврония күннэригэр били күн бар верности уонна любви диэн онно эмиэ хатылыахпыт хатаан кыайан кэлбэтэхтэр онно кэлиэхтэрэ дии саныыбыт уонна бу билиҥҥи көлүөнэ дьоннор буоллаа туох баай эбиттэр олох оперативно наһаа түргэнник кэлэллэр бараллар даже уонна күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьаллар эбит Үчүгэй. Халгыы кэпсиэхпит биһиэхэ ыйытыы киирэр. Үтүө күннэн истэбит эйигин. Алло. Дорообо истэбит. Үтүө күннэн. Дорообо. Баһалыстаһыҥар. Үтүө күннэн. Истэбит, баһалыстаһыҥар. Бу ити итэҕэлгэ, сиэргэ-туомҥа төһө элбэх эдэр ыччат сылдьарый диэн ыйытааргытым. Махтал. Лариса Константиновна. Оттон ыччат сылдьар, билигин буоллаҕына бары билэрбит курдук биһиги дойдубутар балаһыанньа олох. Сытыытык турар диэххэ наада. Ол иһин кэнники кэмҥэ оттон бу СВО-ҕа барааччылар, СВО кэргэттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ ийэлэрэ, аҕалара кэлэннэр иһин биир оҕолорун тустарыгар итэҕэлгэ чугас дьон буоланнар алгыс алгыһы ылаллар. Инньэ биһиэхэ кэлии барыы элбэх. Оттон билигин бу ыам ыйыгар оскуоланы бүтэрээччилэр кэлэн эрэллэр. Ол иһин буоллаҕына эмиэ бу эпиккэ дылы аан дойду аартыктара биһи оҕолорбут ыраһаҕас, онон бары этэҥҥэ сырыттыннар диэн хас биирдии төрөппүт долгуйар оҕотугар инньэ гынан бу кылааһынан кэлэн алгыс ылар кэмнэрэ билигин. Ыам ыйыгар уонна Онно кэлээччилэр кэлэллэр аха. Кэлэллэр, ону таһынан үөрэҕи бүтэрээччилэр кэлэллэр. Эмиэ аартыкка аартыктара арыллан үлэлэрэ хамнастара таҕыстын диэн. Ону таһынан оттон ыал буолааччылар биир ыйдарынан кэлэ тураллар. Ону таһынан оҕолоох дьоннор оҕолорун кытары алҕатан бараллар. Только наһаа кыра оҕону буолбатах, арыччы улааппыт оҕолору алгыыбыт аһа. Улата ыччат көрөн үөрэнэр уонна бэйэтэ ылынар буоллаҕа дии. Ити бэҕэһээ дьэ ыыппыт өр сыл бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэргитигэр алгыһы ким ыытта, ким оҥордо? Сыдьаайа уонна Байдам Кинилэр бэйэлэрэ кинилэр бэйэлэрэ ааһа. Былырыын биһиэхэ эмиэ кэлэннэр бу көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбит дьоннор дьоннор кытта тэҥҥэ кэлэннэр биһиэхэ алгыстаммыттара үчүгэй уонна ол быйыл кинилэри көрдөһөммүт алгыстаттыбыт. Тоҕо диэтэххэ толору дьоннор. Кинилэр быллааҕына эмиэ оҕолордоохтор, сиэннэрдээхтэр, хос сиэннэрдээхтэр бэйэлэрэ эмиэ үлэлээн-хамсаан билигин даҕаны бу биһиги саха төрүт культуратын, сиэрин-туомун тарҕата сылдьар дьон буолалларын быһыытынан наһаа чугастар эбит диэн кинилэри ыҥыраммыт анаан-минээн алгыстаттыбыт. Онон наһаа үчүгэй сиэри-туому барытын ситэрэн, силигин барытын ситэрэн биэрдилэр диэххэ наада. Ол иһин ити этэллэр дьэ холобура ыал буоларга эмиэ тамадааларын ыытар киһилэрин эмиэ бары өттүнэн сиппит, оҕолоох, уруулаах киһи буолар үчүгэй диэн. Оннук Эһиги оннук тутустахпыт толору толору буолуохтаахтар диэн. Эһиги тутуһабыт. Ити дьэ алгыс ылыы сииригэр туомугар киһи этигэр-сиинигэр, өйүгэр иҥэринэрин курдук хайдах туттан турарбыт хөбүй. Холобура ытыспытынан бу ылынар курдук хайаан туран алгыска кэлэр киһи бэйэтин иһин биир турукка сааһыланан кэлиэхтээх мин бу таҥараҕа тиксэр курдук эн таҥараҕа таҥара дьиэтигэр киирэн баран мээнэ ыһыллан тоҕуллан киирбэккин эпикэ латыны саныы турбаккын эн сыаллаах уруктаах кэлэр буоллан ол иһин малыыппалар диэн бааллар ол иһин таҥара дьиэтилэригэр мусульманнарга даҕаны буддистарга даҕаны православнайдары бары оттон үөрэхтээх дьоннор көрөн олороллор иннинэн алгыска эмиэ итинник дьэ сиэрдээх-туомнаах ол курдук холобура миэхэ чугас буоллун диэн хас биирдии тылын эрэ истибэккэ истэҕин буоллаҕа дьэ уонна оттон бу барытын хабан ылбыт киһи диэн сыалтан тыстарын маннык нэлэччи тутан олорон онтон сүрэхтэригэр быардарыгар чугаһатан бартын маннык иҥэринэн бэйэлэрэ хайдах туохтара кэлэринэн сөп тутталлар киирдэ Лариса Константиновна истиэххэ Дорооболорун. Дорообо. Маас Туох диэни ыйытабын мен. Ити алгыс икки алгааһын диэн хайда эрэ атын атын курдук буолуох курдуктара. Алгааһын диэн олохтоох оҕус алгыс диэн буолла хайда эрэ бу кэнники киирбит өйдөбүл курдук. Холобура мээнэ киһи алгаабат дии туоҕу сирүгэрдээх улахан туоҕу оттон баран кутаа уотун оттон баран ойуунатта көрдөһөргө мээнэ киһи ол ону барбата буолуо дии. Алгыс алгааһын уонна алгыс диэн атын атыннар диибин ону иһит туох диигит Махтал. Ремей Скрябин ити сөпкө бэлиэтиир. Ол эбэтэр улахан алгыстар, түһүлгэ алгыстар бааллар. Онно эмиэ чахчы мээнэ киһи алҕаабат. Олох анаан-минээн иһин үөрэҕи барбыт, айыыларга чугас соҕус дьоннор уонна уһуннук алҕаабыт дьоннор ити Туймаада ыһыаҕар игин киирэллэр. Ыһыах ыһыах алгыһа уопсанан аричча сэрэхтээх айын соҕус. Тоҕо диэтэххэ айыылар чугас буолаллар уонна онно бу бэрээдэгин тугун барытын тутуһар киһи тылын тылын өһүн сиэрин-туомун эпиккэ дылы ыһыах алгысчыта төрдөн хоннугу быһа улаханнык аһаабакка сиэбэккэ олох ыраас киһи киириэхтээх түһүлгэҕэ аны туран быллаҕына бу холобура атын даҕаны ити алгыстарга уруу да алгыһа буоллун ити ол биэһэн сыллара да буоллун алгысын биир эппиэттэһэр оҕус дьоннор алгыахтаахтар. Оттон алҕааһын диэн былаана мин бэйэм аалоппун оттон бараммын дьиэм дьиэм иһигэр дьиэ кэргэним иһигэр. Бэйэм бэрээдэкпинэн эмиэ алҕыахпын сөп. Тоҕо диэтэххэ аалокпун. Потом тоҕо диэтэххэ мин испэр олордоҕо дии. Мин бэйэм кутум-сүрүм, өбүгэттэн кэлбит тылым-өһүм. Инньэ гынан бу бэйэм бэйэбин эмиэ алҕаныахпын сөп. Ону ити эмиэ тус-туспа диэххэ сөп. Үчүгэй. Бу бэҕэһээ өр суоллар бу дьиэ кэргэттэри дьэ сирдээн-тумнаан, алгыстылын иҥэрэн, оттон бука алаадьыннаан, кымыһынан бырпаанан күндүлээтэххэ Оттон уонна оттон били ыам ыйан ыам ыйын ыйа иэйэхсит ыйа диэбиккэ дылы оннуттан сайыммыт даҕаны чугаһаата. Инньэ гынан кэлбит киһини бу сахалыы сиэринэн саха ыалларын алаадьылаан, ону кытта уохтаах кымыс айах тутан, барыларын ыраастаан, дууһаларын чэпчэтэн, үөрдэн-көтүтэн, кинилэр оҕолоругар, кинилэр кэнчээри ыччаттарыгар, кинилэр суолларын тэлэн, бу орто дойдуга кэлбит бэлиэлэрин хаалларар оҕолоро эмиэ этэҥҥэ сырыттыннар диэн улахан алгыс буолла. Инньэ гынан бары улаханнык астынан, дуоһуйан бардылар диэххэ наада. Ити сорох тэрээһиннэргэ саламаны ыйаан бу баҕа санааларын этэтэ салама баайаллар дии. Итинник холобура баайыллыбыт халаманы дьиэҕэ-уокка дьэн туруоруохха эбэтэр ханна эрэ ыраах илгэ ууруохха сөп дуо итиннээн Харысхал харысхал быһыытынан хас биирдии киһи уруу тэринэр ыалга ыал малааһыныгар бу билиҥҥи кэмҥэ хатыллыбыт хатыллыбыт туохха ситиигэ ленталары баайаллара бу эн илииҥ салааһын сүрэҕиҥ санаатын дууһаҕын ууран тураҥын баайбытыҥ киирэр ааҥҥа ыйанан турара наһаа үчүгдүк көстөр дьиҥинэн эйигин ото бу биһи биһиги эйгэбит биһи культура биир көрүҥэ буоллаҕа дии инньэ гынан тиник баайыллара өһөп Оччоҕуна Оттон айылҕаҕа баран билигин холобура салама ыйааһына сиэрэ-туома ыытыллыахтаах бу кэмҥэ ол эбэтэр биһиги аар айылҕаҕа бараммыт дьэ сүгүрүйэн махтанан айылҕабытыгар махтанан тураммыт эмиэ салама ыйыырбыт ол атын ол саламабыт онно же маспытыгар хаалыахтаах Үчүгэй. Биһиги салгыы Лариса Константиновна кытта кылгас биллэриигэ тохтобул кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Аһаҕас эпииргэ 32 00 66 32 11 66 эрийэн кэлиэххитин сөп. Ыам ыйа Иэйэхсит ыйын ортото буолла. Бу кэмҥэ саха барахсан тэлгэһэтин, ыраастанан, алгыс ылынан, дьылы этэҥҥэ түмүктээн, этэргэ диэри Ньукуолун күнүн, онтон халгы бэс ыйыгар ыһыахха үктэнэр үөрүүлээх күннэрэ салҕанан барар. Бүгүн биһиги студиябытыгар Арчы дьиэтин салайааччыта Лариса Константиновна Андрееваны кытта алгыс тула кэпсэтэбит уонна Иэйэхсит ыйа буоларынан бу манна сыһыаннаах сиэри-туому эмиэ кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыйытыы киирдэ баһаалыста истиэҕиҥ. Дорообо, истэбит. Дорообо, Тааттаттан Татыйыкпын. Дорообо, Татыйык. Сайын кэлэн иһэринэн эҕэрдэ уонна аҕасбыт бырааһынньыктарынан. Мин маннык диэн боппуруостаахпын. Мин мин бэйэм ити туох Ньукуолуҥҥа наар бэйэм дьиэм таһыгар хатыҥнардаахпын, онно саламаны наар ыйыыбын. Онтум сөптө сыыһа дуу диэн Уонна бу бу соторутааҕыта буол-буорбун ыраастыырбар онно ыламмын атыыһыгыйаан кээстим сарайбар. Уонна былаана салама өҥүн билиин дьоннор наһаа мөккүһэллэр дии. Халлаан күөх айын ыйаммат, кыһыл эҥин ыйаммат диэн ону мин наар от күөҕэ кытта араҕаһы маннык саламаҕа ыйыбын таҥаспын. Ону ити өҥүн эҥин баһаалыста быһааран биэриэҥ да уонна бу дьиэм таһыгар салама ыйыырым сөп сыыһа ду диэн баһаалыста быһаарыаҥ да баһыыбалар. Сөп тата икки ыйытыы киирдэ, ол кэнниттэн эппиэттиэҕэ. Хоруйдуоҕа эйиэхэ истэбит. Дорооболору. Дорообо. Мантан эрийэбин. Мин кэми салама туһунан ыйытаары. Аартыктар киһин көрдөххө наһаа элбэх салама ыйанан турар киһи барыта ыйыыллар, ас бөҕө дьон уураллар, онтукалара барыта бөх курдук ытаннар. Итини хомуллар дуу эбэтэр хайдах буолар иннэ хаалан хаалыахтаахпыт. Баһыба. Пожалуйста, Лариса Константиновна. Вопростаргытыгар махтал. Оттон хас биирдии киһи бу кэмҥэ олбуорун хайаан даҕаны ырастыахтаах, сайыны көрсөргө бэлэмнэниэхтээх. Ону биһиги бары бэккэ диэн билэбит. Биһигини тэҥҥэ бу иччилэр бааллар, атын эйгэлэр бааллар. Онон иһин биир бу дьоннор бу биһигини көрөн-истэн тэлгэһэ иччитэ үөрэр диэн бу ыам ыйын устата дьэ дэлби ырастаныы барыахтаах. Хайаан даҕаны даача буоллун, куорат таһыгар олорор дьиэҥ буоллун, тыаҕа дьиэҥ буоллун, хотонун буол барыта ырастанар. Ото ити хатыҥҥа Тэлгэһэҕэ баар хатыҥҥа салама ыйааһына сөптөөх. Тоҕо диэтэххэ бу хатыҥ эһиги аан алахчын хотуҥҥут, эһиги сүгүрүйэр маскыт, эһигини кытта тэҥҥэ кэпсэтэргит буолуо, үөрэрэ буолуо кини эмиэ. Инньэ гынан салама оттон ыйаныахтаах, даачаҕа да буоллун, тэлгэһэ да иһигэр буоллун, хайаан даҕаны ыйаныахтаах диэн. Атын сиргэ ыйан кээстим диэтэ. Атын сиргэ оттон ыйаммыт буоллаҕына, ол онто кини хомойуо суоҕа, иһин биир хатыҥ иччитэ олордоҕо дьонно аан алахчын хотуммут, ол иһин ыйаныан сөп. Онуттан эргэрбит туохтарын була бу кэмҥэ хомуйан кэбиһэллэр, эргэрбит саламатын. Уонна били саҥаттан саҥаны ыйыыллар диэн. Ото ыһыах күн буоллаҕына эмиэ салама, наһаа эргэ саламаны хаһан да ыйаабаттар. Хаҥаттан саҥа олоҕуҥ уларыйан иһэр, эргийэн иһэр олох, ол иһин саҥаттан саҥа салама ыйанан иһиэхтээх диэн. Ити өҥүн ыйыппыт дии. Өҥөр буоллаҕына айылҕа өҥүнэн. Ол кыһыл өҥүн көҥүлэ суох диэн буолбатах. Наһаа үчүгэй кысардааны сибэккилээхпит, кыһыл өҥнөөх кимин ким да онно абааһы көрбөт. Онон айылҕа ситиминэн, айылҕа өҥүнэн салама эмиэ араас буолуохтаах. Оту бу намтан ыйытыыга артыктарга наһаа элбэх алаадьы, бөх-сах, салама ыйанан тураллар диэн. Ону бу эмиэ бу кэмҥэ баран эргэтин барытын араастаан хомуйан кэбиһиэххэ сөп. Уонна оттон хаҥаны эмиэ ол кэнниттэн ыйаан көрдөһөн ааттаан баран ыйаныллар. Ото хомуллуохтаах итини барытын туох салайар эргимтэн салайан дьахталлар тахсан ыраастаан аҕаһастаах дьахталлар тахсан ыраастыахтарын сөп уолаттар идэ баран бөҕүн саҕан барытын артыктар кини нэһилиэккэ киирэр артык кинин баҕас бэйэбит сирбит уоппут буоллаа дьону ким да туоратта кэлэн ыраастаабат бэйэбит ыраастыахтаахпыт барытын көрүстэ сылдьыахтаахпыт Чэчүгэ. Биһи айылҕабыт була, биһи сирбит уоппут. Оннук. Өссө холбонобут үтүө күнүнэн истэбит. Алло. Дорообо истэбит. Дорообо. Мин ыйытаарыгынабын, эптэ мин. Баһалыстайыт. Ыйытаарыгынабын то алгыстаах ыһыах эҥин диэн хаҥа болоото дии. Онон? Ону буоллаҕына ити холобура оһуохай баар дии. Оһуохайы мин алгыс оһуохайа дии саныыбын эптэ. Онно буоллаҕына ити оо биир даҕаны оһуохайы бу араадьыйанан биэрбэккит дии олор биир даҕаны дьон күүлээн сүксүдьүрэ сылдьар улахан улуу этээччилэри биирдэ таһаарбаккыт этэн сүксүдьүйэтэ сылдьар. Оһоҕойго иһин биэриини биэрэҕит буолан биир эмэ киһини ыҥыран ылан кэпсэтэҕит, онон бүтэ турар. Ити хайдаҕа ити бобуулаах тоҕай үөтэннэ. Сөп чэ, давай. Сөп чэ, ыйытыгар махтал. Оһухайы кырдьык биһиги айахта биэрэбит хөпкө билиитигин. Биһиги биэрэр кэммит дьэ хаама ити оһуохайыһыахтара хаҕаланнахтарына улуустарынан. Онно дьэ анаан үлэһиттэрбит тиэннэр фондаҕа анаан хоруйаллар оһуохайдьыттары уонна ити кэмҥэ дьэ хаамай элбэхтэ эпииргэ биһиги оһуохай дьиҥинэн биэрэ сатыыбыт отто кыһыҥҥы өттүгэр сөпкө этэҕин итэҕэйэх итини отто бэлиэҕэ ылыахпыт биһиги сөпкө этэҕин халгый эн ханаҕар Онтон бу кини миэхэпкэ бэлиэтир оһуохай алгыс көрүҥэр эмиэ киирсэр. Тоҕо диэтэххэ бу күҥҥэ сүгүрүйүү, онуттан бырааһынньыктаары гыннаха көҥүл ылыы диэн айылҕаттан, ийэ айылҕаттан көҥүл ылан үҥэн-сүктэн күн үҥкүүтэ буоллаҕа дьи. Ол иһин сүгүрүйэн инники киирии өттө уһун уһун дьэ көрдөһүүлээх ааттаһыылаах дьиэрэтиилээх буолар. Иннигинэн бу эмиэ сиэр-туом үҥкүүтүн быһыытынан биллэр алгыс түһэрэр улахан үҥкүү буолар, хамсаныы буолар. Күн эргиирин тула. Күн эргиирин тула. Уопсайынан эттэххэ, араас норуоттара барытын көрдөххө, үҥкүүлэрэ барыта итинник күн эргииринэн төгүрүччү туран үҥкүүлээһин, токо омук-омук атын атыннык үҥкүүлэр буоллаадьы. Тыллара өстөрө да атын, уонна бары күн эргииринэн сылдьаллар. Инньэ гынан ити биир төрүттээх курдук буолан тахсар оһуохай эмиэ. Уонуттан ити эппитин курдук тыла өһө эмиэ кэмиттэн дьылыттан холобура бу кыайыы оһуохайа диэн аттаах этэ ди ол этиллэр тыла кыайыыга хотуга оннук оннук эмиэ аналлаах ыһыах киэнимэ туспа ыһыах киэнэ туспа олох дьэ айылҕаҕа айыларга анаммыт буоллаҕа дьи онуттан бэйэҕэ үтүөнү баҕарыы бар дьоҥҥор үтүөнү баҕарыы ити барыта алгыс нөҥүө баран истэҕэ дьи инньэ гынан дьэ ыһыах саҕана туох барыта күүһүрэр тыл өс күүһүрэр салгын бэйэтэ күүһүрэр диэбиккэ онон дьэ оһоохайга киирдэххинэ киһи мэйиитэ эргийэ дылы улахан күүһүлүөххүн сөп онон аха дьоно хайаан даҕаны оһоохайдааҥ оһоохай тылыгар кыттыһыҥ диэхпин баҕарабын оһоохай үҥкүүтүгэр Чэчүгэ өссө холбонобут үтүө күн. Алло, үтүө күнүнэ. Дорообо. Иэйэхсит сылынан уонна саҕа кэтэһэр Ньукуолун. күнүнэн кэлэн иһэр иһэринэн эҕэрдэлиибин. Махтал Уус Алдантан Сандаман Якынов. Я Альбина Афанасьевна. Республикаҕа биллэр журналистын. Тылын да өһүн тиийэр. Я хомолтобун тиэрдэбин. Мин эрэ тиэрдэбин да. Ити үчүгэй субуоҕа субуону билэр баар суох депутаппытын куоттаран кээстибит. Дьигинэ бүгүҥҥү күҥҥэ батар кэпсээннээх киһиэхэ үс боппуруостаах этим. Ону өссө ыҥыран кэпсэтэрим буоллар. Сөп үчүгэй. Манна дьон аймах сахалар ордук итиннэ сүрдээхин наадыйабыт. Ити бастакы. Аны Лидия Николай Константиновнаҕа. Лариса Константиновнаҕа. Лариса, Лариса Константиновнаҕа. Боппуруоһу Дьэ араас сирдэринэ сылдьабыт. Олоххо да көрбүтүн элбэх. Биир баар суох эмчиппитин айылҕалаах Хатаны Николаеваны сүтэрэн турабыт. Ол ырааттаҕа дии сэбиэскэй кэмҥэ. Бу дойдубар кэлэн бу олорор миэстэбин ыйаан уонна баар сирдэрбитин көрөн сир дьиэктээх ээ баар кырдьаҕастар уонна дьайа сыталлар. Ону миэхэ эппитэ ээ бу миэхэ миигин мантан дьүккэлий диэтилэр диэн. Дьэ ол дьүккэлийгэ мин эмиэ түбэһэн сылдьабын. Араас сирдэринэн таппынник бириэмэ биэрэллэр. Ону хонон кээстэххинэ эн табыталгын дуу, туоххун дуу эбэтэр ыарыыны үөскэтэллэр. Итиннэ туох сүбэни биэриэххиний диэ. Аны буоллаҕына нэһилиэк-нэһилиэк аартыктара элбэх эбээт. Үстүү-түөртүү аартыктаахтар. Ити аартыктарыгар уонна билин дьэ эбэ буостуккаланна. Онно туох сүбэни биэриэххиний? Хайдах тохтуохпутунуй сөбүй диэн. Аны дьэ бар суох куораппыт омук ити итэҕэлинэн туолла. Иин араастаах сандаарбыт дьэ таҥара дьиэлэрэ. Оттон биһиги итини хайа өттүнэн кыайыахпытый сөбүй? Тылбыт-өспүт, өйбүт-санаабыт, олохпут итээн этэрин курдук сүрдээх күүстээх айылҕалаахпыт. Ону хайдах туһанабыт диэн. Иннэ сүбэ биэрэбин буолла. Махтал. Сөп баһыба. Элбэх ыйытыыны биэрдэ диэн Элбэх ыйытыыны биэрдэ. Киһи олох манда биир чааһа кэпсиэн сөп диэбит курдук. Ити Эмчит Николаева диэн араһата Юлия Юрьевнаны этэр быһылаах. Юлия Юрьевна Арчы дьиэтин иһинэн Сандар диэн наһаа үчүгэй түмсүүлээх. Бу түмсүүтүгэр араас айылҕаттан айдарылаах дьоннор түмсэннэр биһиги дьоммутугар күүс-көмө сүбэ-ама буолаллар. Билигин даҕаны үлэлии олороллор. Хас күн аайы бааллар, биирдии бар үлэлээх-хамнастаах буоланнар график быһыытынан кэлэллэр. Онон бу ыам ыйын 17, 18, 19 күннэригэр Арчы дьиэтигэр улахан көрсүһүүлэри бу Сандар түмсүү оҥороору олорор. Онно кэлэн кыттыыны ылыаххытын сөп. Оннотон бу артыктар эбэ барыытыгар диэн үчүгэй ыйытар дии. Эбэ барыытыгар оттон хайаан даҕаны ыам ыйын ортотун бүтүүтүн иҥин диэки муус арыычча ырааһырбытын кэннэ эбэни киирэн хайаан даҕаны алҕаан хайаан даҕаны көрдөһөн ааттаһан алыгыннаттаран этэҥҥэ үчүгэй саас сайын буоллун диэн көрдөһөн эмиэ айах тутуохха сөп диэн уонна тон былаана бу омук омуктар наһаа элбэх дьиэлэрэ бааллар диэн сөпкө бэлиэтиир кини биһиги былаана арчы дьиэлээхпит Төһө даҕаны ол биһиги аар айылҕабытыгар итэҕэйэр улахан итэҕэллээх дьон айылҕаны кытта айылҕаны хараам оҥостон бу үйэлэргэ дылы кэллэхпит дии. Ол гынан баран куоракка олорорбут быһыытынан оттон биир дьиэҕэ-уокка түмсүөхпүтүн наада. Уонна ити Арчы дьиэтэ бэйэтэ эмиэ олох атын баҕа атын эйгэлээх. Ол курдук итэҕэлбитин кытта сыһанан даже тутуута атын курдук ити куполлара барыта аһаҕастар, күөх халлаан барыта көстөн турар. диэн таас куполлардаахтар. Онуттан билигин көрдөхпүнэ мин бу кэнники икки сылга кэлэн үлэлээн эрэбин Арчы дьиэтигэр биһиэхэ бу кыраҕас баҕайы буолбут эбит сөп. Ол иһин буола бу территориябыт кэҥиирэ эбитэ буоллар диэн онтон норуот көмөлөһүө дии саныыбын. Территорията кэҥээн бу манна улахан комплекс курдук тутуллар эбитэ буолар чахчы дьэ бу биһи дьиэбит уоппут диэн хаха норуота кыбыстыбат курдук кэлэрэ барара буоллар итэҕэлгэ сыһар сыһыаннаан сиэрин-туомун тутуһан эйгэтин кэҥэтэн сылдьара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт уонна оттон былаан даҕаны баар. ити кэҥэттии өттүгэр ити турар сиринэн өссө салгыы улахан оҕустук кэҥэтэн ылбы тугу барытын киллэриэхпитин баҕарабыт. Итинник былаан баар, онтун кыралаан үлэ бара турар диэн этиэххэ наада. Үчүгэй буолуоҕа эбит. Таһырдьа сиэри-туому көрдөрөн, Сиэри-туому көрдөрөн, күөххэ күөххэ үктэнэргэ туох баар ыйдарынан сиэри-туома барытын оттон бу сүүрбэ сыл устатын тухары Арчы дьиэтэ оҥорон кэллэ, бигэргэттэ да диэххэ сөп, үлэлээн хамсаан. Оннуттан билигин үлэтэ хамнаһа өссө даҕаны барыа дии саныыбын. Онуттан ол территориябыт кэҥээн биэрэрэ буоллар, дьон норуот биһигини өйүүрэ буоллар диэн. Тоҕо таха хаччыгын билигин балаһыанньа Оттон туох оччото суох ол иһин буоллаҕына улахан хачча барыта ханна бара турарын бары билэҕит бэккэ диэн анньа гынан чэ ремоҥҥа инда суох курдук дии. Ол да буоллар оттон норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ эппэттэр ону биир санаанан ити территория кэҥээһинигэр эмиэ үлэ-хамнас барыа дии саныыбын. Бу дьэ Ньукуолуҥҥа үктэнэр олоробут, Арчы дьиэтэ ханнык туох тэрээһиннэри ыытыай? Онуттан биир элбэх дьон-сэргэ интириэһиргиир эһиги бу күрэххит алаадьы арааһын астаан дьэ дьону күндүлээһин. Ньукуолуну кытта сибээстээн эттэххэ бу билигин дьэ маарын эппитин курдук тиэргэн ыраастааһын, дьэ айылҕаны барытын ыраастааһын, аартыктары ыраастааһын барыта бу үлэлэр барыта барыахтаахтар. Мантаһан онто тыа иһигэр олорооччулар сайылыкка көһүү диэн эмиэ улахан сиэрдээх туомнаах тэлгэһэ иччитигэр сүгүрүйүү, хотон иччитигэр сүгүрүйүү барыта олох ынахсыкка ынахсыт айыһыты сүгүрүйүү наһаа элбэх сиэрдээх туомнаах барыта олох эпикалы улахан болҕомтону ылар сиэрдэр-туомнар буолаллар. Оттон дьэ биир ол сиэртэн-туомтан Ньукуолун күнэ буоллаҕа. Дьэ биһиги бары кэтэһэбит. Ньукуолун күнэр хайаан да алаадьастаныахтаах, кус сиэниллиэхтээх диэн. Инньэ гынан бу Арчы дьиэтигэр үгүс сылларга, элбэх сылларга алгыстаах алаадьы дьон күрэх ыытыллан кэлбитэ. Ону бу быйыл буоллаҕына ыам ыйын сүрбэ биир күнүгэр Орджоникидзе болуоссатыгар бу Ньукуолун күн бэлиэтээһин диэн тэрээһин буолуоҕа. Бу тэрээһиҥҥэ дьэ Ньукуолуҥҥа киири сиэрэ-туома алгыһа, алгыстаах алаадьы, куһу үргээһин, ити курдук дьэ элбэх зоналарынан быыстапкалар буолуохтар. Онон дьэ дьоммутун сэргэбитин бу Ньукуолун күнүн бэлиэтии куоракка олорооччулары Орджоникидзе болуоссатыгар бу өрөбүлгэ ыҥырабыт ыам ыйын сүрбэ биир күнүгэр. Махтанабыт Лариса Константиновна Иэйэхсит ыйыгар ити курдук сиэр-туом туһунан биһиэхэ истиҥник кэпсээбиккэр этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри алгыстаах итиэннэ этэҥҥэ буолуҥ.